Adda kami ito po o may gununoy makipagpakasi iti support tayo kada kami para iti pinagpipili ito no Mayo 12. Ti kamrunaan nga akem kabsat ti may sa vice mayor nga iso iti pagkandidatuan to inumutuybyang ket iso iti mangidaulo iti Sangguniang Bayan ken man-preside kadagiti meetings when session iti Sangguniang Bayan. Ket inumutuybyang si pakumbaba kabsat nga mangi-report kada kayo nga babaen iti tulong dagiti kadwa kayo sa Sangguniang Bayan sa pintas ti pinakay pagna iti Sangguniang Bayan. Ket no napintas iti pinakay pagnana ado dagiti resolution when ordinances nga ma-aprobaran. Ket may isa ka dagitoy nga maaprobaran iso iti annual budget iti initay nga San Nicolas. Ket daytoy nga annual budget kabsat ket iso iti mangpundo kadagiti naduma-duma nga proyekto iti executive department wenno ni may ti opisina ni Mayor Mike Hernando. Kas kuma iti health, iti agriculture po, ket pakiaramanan, dagitay tulong tayo, kadagitay farmers, iti bigat, nagsusol kami, madama iti pinagkuhayo, kadagitay tabako, madaman, ket then we have also the infrastructure, the education, the social services, the sports, kanda dumapay nga basic services iti initay nga San Nicolas. Nga rod kabsat, ipalubos yung adi, nga ituloy ito yung mutubiyang yung may na pinag-survey kada kayo. May isang liderato nga alisto nga asidgan, liderato nga amuna nga denggen dagiti sakit wenno ikis dagiti umili. Liderato nga napakumbaba. Ket ipalubos yu kumamot kabsat nga inakmet i-kampanya wenno anukuin kayo nga may sakam kadi nga itandulo yu iti detoy Mayo 12. Ni Mayor Mike kabsat deti duha nga tawen nga pinagtugaw na nga kas amay tili ado dagiti nagapuanan na. Ti ilitay nga San Nicolas nagbalinen nga first class municipality. Nagunod tayo mo deti award nga SGLG uno dito Seal of Good Local Governance. Dito yapo, kaniso iti kangatuan nga award nga ited iti National DILG para kadagiti deserving nga LGUs iti intero nga Pilipinas. Kastamat nga dito naalatay mo iti award iti Seal of Good Local financial status. Dahil ito yapo financial ko na tayo kat may panggap iti kwarta. Kaya't nang sawin napintas iti pinakaidalan wenno pinakaipagna wenno pinakaiduling dagiti kwarta tayo iti ini nga San Nicolas under Mayor Mike Hernando kabsat. Kastamat nga doon na tawonin nga nagsaruno nga na-awardan tayo iti cleanest and greenest municipality in the province of Ilocos Norte. Apo. Nga inted iti provincial government dito yung award. Sumagmamano lang dagiti po kadagiti
nagapuanan ni Mayor Mike, iso nga damagot man kada kaya po. Mo yung Facebook. Uso, dagiti putno kati kung kanataya. Nga nadaduma mang siya dapay. Dito mga putno kati apo. Putno kati nga masapol nga itandudo tayo. Uno iputos tayo ni Mayor Mike Hernando nga para mayor tiili tayo ng San Nicolas. Thank you po, iti isang bapo. Kasama, dagiti pito ang katwani. May ganyo po, dagiti plataformas ka. Kasi kung pagkasao tayo, kompletos, regados, adaming awan sa pulan tayo na po. Kompleto aming dagiti pagkasapulan tayo, iti pinagbiyago na dagiti health, education, social services, agriculture, sports, kanda dumapay, dagito iti proyekto, dagito pito nga pagkakonsehalas tayo. Kastamet ka po, nga handa ito kadilipatan, dito ina iti probinsya ni Senator Amy Marcos, apo, number 39, iti Balota. Kastamet dagito Governor, Ma'am Cecilia Araneta Marcos, number 2, Governor Matthew Marcos Manoto, number 1, yung para vice-gobernador sunod tagapsat. Kastamit dagiti para bukal tayo, numbers 1, 2, 3, 5, and 7. Ngadod kapsat, agyaman to itong iti detay kabara, ting kayo pinagsarabo kada kami tay bigat ket na amok nga babaen iti daytoy nga agsakyo iti bigat agbanlay kita yo dito daytoy di Mayo 12. Diyos ti agina na yung bag nga rabi tayo amin na po.